Agak, oh. Wak lah rancak-rancak lah kamek-kamek, suruah mancari ka sawah-sawah mode ko ko. Ndak tahu, angek kok lah hari abak ko. Bak, abak. Den payah mode ko mancari abak. Cak den cari nah abak baru beko lah ya. Hari angek. Kok ulang tahun, karajoan lo awak dak abak ko mah. Abak ko. Ko ndak salah rumah bininyo tu mah. Di ma lah abak ko ko. Wah, ampia lo jatuah dek abak ko lah ko. Eh, duduak lah lo. Deh, padahal lah janji-janji abak tu nah, bajanji se abak tu taruih. Tukang ko awak ni yang suruah karajo. Nanti tukang tu ko. Ah, karajo ndak salasai dek nyo doh. Eh, andeh. Naik den. Eh, lah, karajo den. Apo lah dek abak tu anak ni sakamek ko lah duduak di siko dari tadi ya. Abak! Abak! Neh, abak. Kamari lah abak lu. Ya ko? Ni, urang lah mancari abak dari sini tadi, urang mancari sampai ka sini nah. Di rumah bini partamo abak, bini kaduo abak, abak ndak ado tamu-tamu doh. Iyo, abak, abak ko sia sabana ko? Sakamek ko anak abak ah, ndak tahu abak sia ko doh. Lai tahu abak kamek, tapi sia ko? Awak nan anak si Epi, Bak. Si Pira. Oh, astagfirullah. Anak bini tuo den kiro mah. Pira, iyo, iyo. Ah, baa kaba? Eh, baa kaba, Bak tanyo lai. Yo, awak ulang tahun, abak janji maajak pai makan. Onde, iyo. Ulang tahun Pira kiro? Iyo, iyo. Ah, tu ah kandak Pira kini. Tapi abak janji, awak pai makan, kecek abak ko, caliak larang dek baa lah, kamek-kamek lah, lah. Iyo, iyo, iyolah, iyolah. Abak iyo lah litak tu pado yo. Ah, caliak lah, Bak, pai lah. Kama pai makan? Ya, tasarah abak lah, nak gagah-gagah lah, Bak, pai ndak tahu urang buek abak mau diku, oh, iyo. Ndak itu doh. Jan sampai tahu Mama Muda, ko heboh yo. Nyo sadang tensi ni. Ah, capek lah, Bak, nak gagah pai stek, Bak. Yo, Bak, biak satu. Eh, banyak lah bini Bak lai. Ah, lah. Ko nampak lo dek Mama Pira tu ko. Sadang apo ini mah, sadang. Ayah nak mancari abak. Tinggi tensi, kunci mah ko lah. Ah, lah. Eh, tak joto pai dah, Bak. Tahuan awak beko ko joto nyak dek. Tadi awak pai. Bak. Ko se lah. Capek stek awak pai. Eh, sudahlah, tadi baangek-angek cari abak di sawah, kini di Honda lo pai. Eh, beko kalian TS ko. Eh, muta Honda tu ndak lo pandai abak tu, joto lah pai dih. Joto ndak bisa awak kalua ko doh. Eh. Ah. Lah, lah, Bak. Anjalo awak pai makan kini, Bak. Itu, paruik itak lo. Eh, payah jalan rumah abak ko lo. Ah, pai makan awak kini ko. Pai makan nan ayam nan lamak kecek abak tu, ah. Oh, iyo, sadang promo kini, ah. Iyo. Dah lah, makan dah. Alun ni dah. Paruik itak lah. Tu rokok ka rokok ka rokok je nan baisok lah, panuah di asok se lah paruik tu. Samo urang je ni mah. Iyo yo. Ah, mi nan patang lah. Pi langsuang kami ka sado tu mi nan tanyo dek. Dah, dah ka nampak dah. Ha, nah itu dah. Ha. Dah nampak modern ini dah ko. Macam artis, kateh sabantuak artis ang ka bawah tu, gembel lupa tu samo tu. Iyo. Ateh sajo dia, ateh sajo. Gagah, gagah dia. Tu ado dah tu. Tar. Ha, tu. Main awak deh. Nah, apolah. Malam, bukan malam awak bikin ko. Den dulu rendang lah. Ha. Main lah. Ayo, lah, lah. Matak rendang dah, ya. Aku rendang dah, nah. Gas sekali. Ambiak lagi gitar, eh. Aku kunci di rumah kali tu, eh. Ya. Cari pitih makan sore, ya. Cari pitih se model ko bana, bela ngamen tu. Ah, lagu, lagu, lagu. Lagu, ah, lagu, lagu. Hah? Lagu apo? Dangdut lah. Ah, cek, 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 tes tak ni, tes tak ni sebelum jalan. Ah, kama kalian ko? Cari pitih untuak makan, eh. Makan malam tak ado lah. Eh, ya. Lah. Tak, pakai simak lu, eh. Iko pancari pitih ah, lai ko. Carilah pitih lu. Dari dulu sampai kini pilih lah, lah gadih lah, nak bawa dia. Nyo lian-lian se, apo jadi awak mancaliak anak kamek ko dia. Ya, ko, Bak. Ambek-ambek jalan se. Paruik wak lah litak ke, ah. Paruik litak je, aku lu makan dari dia. Kasa tu kiro. Kasa, paduak rancak, punco kasa tu. Agak udah. Eh, tahu kalian sia? Sia, Mak? Adiak kalian ko mah. Hah? Nan bini apo? Eh, bini nan ciek lai, nan mudo. Eh, iyolah, mati lah, Mak. Jalan lah, Mak, lah. Pe, pe, pe lah, Mak. Pe lah, Mak. Manganakan caliak, Mak. Eh, gaduah-gaduah aja, jalan nak, dah. Bisa dah pulang ka bako dah, Mak. Ndak bisa doh. Ndak ado cerito doh. Ayam ma lah, Mak, kecek abak tu? Ah, iyo, Mak, ini sedang promo ini, Mak. Oh, saraso. Saraso. Lamak siko ko, Pak? Lamak ko, Mak. Nah, ya. Ah, tampek ni rancak ruang. Tampek apa? Ah, mantap. Dek. Kos. Kak. Ah, menu spesial siko ni. Ayam geprek samo ayam penyet. Eh, berani ayam, ah. Yang paling direkomendasi siko apo, Kak? Ayam geprek, Kak. Ya, ayam geprek. Ayam geprek lah. Abak, ah, Abak. Ayam geprek salah duo ni. Minumnya apa? Ah, minumnya apa kira? Itu yang ada yang paketnya. Oh, ada paketnya. Geprek. Ah, yang lamak lah ni. Yang Yang jeruk tu ada, ah, yang jeruk. Ah, yang ikut lah. Yang jeruk. Jeruk nipis lah. Ayo. Ah, yang dingin ni, duo ni. Jeruk nipis kaduonyo? Ya, jeruk nipis. Pakai jeruk nipis, kan? Ya. Ya. Kasih ni. Ya. Oke, lah bara umua kira kini, oh? Itulah, Bak, takut lah bara umua anak Abak lah. Tahun bara dulu tu. 17 ini, nak? Ah, tu kan Abak tu, bini banyak, anak banyak. Tantu nan tahu. Lupo, Bak. 17, cubo ah. 20, Bak, kini, Bak. Abak tu lupo se. Tadi lupo namo anak. Iyo, anak Abak banyak bana. Ama Pira banyak. Yo tu paniang Abak, yang ma ko lah ko. Eh, sudahlah, Bak. Bia bisuak cari apak baru, sudah, Bak, leh. Eh, jan tadi. Eh, tu awak ka makan kini. Iko ilang selera makan ko. Sudah makan, Pak, cari apak baru. Lemak, oh. Ah, makan, makan lah itu. Permisi, Kak. Ibu. Iya. Ah, aku paruik lapar, lapar sangat. Kasih ni. Ya, beko kalau ado kurang, panggil saya, Kak. Jadi. Jadi, Kak. Kasih ni. Nah. Lamak, Kak. Ini lamak ayam nak, Pak. Ampun. Badaru ayamnyo. Ndak salah buat jak mari kan? Iyo, tu batua cabak. Lamak ayam taraso tu kiro. Ah, tak lamo ah. Tak lamo buka, Bak? Alah. Oh, lah kadai baru tu ah. Sabalum di ma tinggal, Bak? Sabalum ni di Juang lah. Urang gaek tu, mbok, nak abih. Wih, taraso tu merek. Samo tu merek kadai aia. Lemak. Mantap urang gaek tu. Wah, eh, lamak nak. Eh, lamak bana, Bak. Kanyang paruik lah. Oi, licin mah. Tu iyo anak abak tu kadang salero, mantap tu. Ah, kantuak tu, Bak, Bak, masan kopi tadi. Duduk tu mato paruik tagang, mato kanduang. Eh, abak, Bak. Deh, lamo. Oh, payah angku. Nak gadih, tapi angku bawa lah. Payah angku. Kosong, Diak. Sorang se. Piriang awak baduo, Pak. Jadi awak baduo duduak, Pak. Oh. Sia tadi tu? Awak jo abak awak, Pak. Abak? Urang gaek? Abak awak gaek, Pak. Ayah? Iyo, Pak. Oh. Eh, galak-galak lah. Pak gatal, oh. Auih, tak serius. Eh, Pak, main minum-minum se punyo urang mah. Auih, ha? Eh, Pak, pasal lah cek lai, Pak, bantuak dak bapitih, apo, Pak, lai iPhone, Pak. Sia namo dia? Isian ciek ah. Nomor HP. Isian apo, Pak? Isi pulsa. Ado nomor WA. Ndak ado WA doh, Pak, ndak ado WA doh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Bapak, Ibu, para pengunjung saraso. Izin kami ngamen ya, Pak. Kak? Ya, ya. Si WA, si WI, si baju itu jangan terlepas. Acaranya Om iPhone, agaknya selangit. Oh, ye, ye, ye. Oh, ye, ye, ye. Oh, ye, ye, ye. Mana, mana? Apa? Eh, lah, lah, lah. Ha, cek sorang lah. Kasih, Om. Ya, ya, ya. Lah, panggil Pak, lah, ya, panggil Om, lah. Manis, lah, rumah Om, Om. Lah, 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 lah. Siap, siap. Sia namo? Mak, cek Nana. Sia namo? Siap. Tak ado nomor HP nah. Nomor WA je nah. Ha, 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 nak pindah lah, Pak. Bara, Diak? Ndak ado HP doh, Pak. Ulang main dek lah dah. Ha. Uda cerita leh. Adih tu lah. Uda nyanyi. Jadi. Ni sadang royal ni nah. Dakek ko tu. Sadang banyak piti kayak tu lah. Ya, sadang lamo nah. Dakek cewek lamo gitu. Lagi ya? Ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Ardi. Cik Cawa akan menyumbangkan satu buah lagu yang berjudul Minta nomor HP ndak dapek. Minta nomor HP ka cewek nan rancak, indak dapek, iyo malang ati. Indak dapek nomor HP doh, Mak, piti royal ka mangamen. Hah? Nah, iyo, Pak. Iyo, iyo, capeklah. Makasih banyak. Lah, lah, lah. Iko adiak den ko mah. Anak mamak den mah. Iko anak mamak. Iko udah nan maambiak jalan awak litak tadi, mano? Iyo, ma, ya, abak pira ni, ma? Abak kan enda ko. Oh, cowok pira? Dek, dek, ko dah lah, ko dah tolong lah, cek adiak dah. Dek, dek, baa ko. Cowok pira tu baa ko? Dah, tolong cek dah. Awak panek duduak dari tadi siko dah, suruah lah gaek ko tadi dah. Eh, awak pai santa deh, Cik. Cik, santa deh. Eh, iyolah. Ha, alah tu. Eh, eh. Ah, telepon lah abak tadi ni lah. Telepon lah abak ni. Aduh, urang dah biak-biak dia lah. Abak ko dah. Tu lah ngamen situ. Dak ado urang gentil tangani dia nah. Ah, tunggu sajolah abak siko dah pai lai. Dah pai ngamen lah. Baliak lu dah, eh. Tadi baliak dah tu. Ah, baliak dah, dah, dah di muko ngamen lah. Telepon siapa tu? Ah. Angkek, angkek, angkek dah abak. Dah ngamen muko. Muko dah ngamen lah. Nah, bawa lah. Nah. Cari tak makan malam. Ah, dah baliak lu. Jadi, ya, abak ko lamo lo nah, ya. Dek, bara lah jodoh, Dek? 150 lah. Oke. Nomor HP bisa, Dek? Warahmatullahi wabarakatuh. Ndak ado HP dah. Balik lagi dengan kami. Santai. Ye, satiok minta nomor HP, tibo tadi. Ah, ada selesai lah, Pak. HP lek, HP lek. Lah, lah. Lah. Iya, iya, oke. Oke. Iya, rezeki, Pak, tambah ini, Pak. Bara, Diak? 150. Nomor HP sakali, Di. Ndak ado HP dah. Ha, yalah. Makasih, Dek. Iya, dah. Ah. Ah, pulang, Les. Bantan pira pulang ko? Ya, nah. Dah, kalua dah. Ah, itu yang itu antar awak dah. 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 Iyo, aman tu. Ha. Ha, makasih dah. Ya. Laki nak dah. Ya. Makasih, Pak. Ya. Dah, pulang eh. Sibuk, Pak, cik, urang tu. Ya, jadi tu, Pak. Parkir pasar, Pak. Ah, gitu dah. Hanyo kecek tukang parkir ko lah. Jaleh ado nan punyo ko, ah, nyo, 1.000 nyo bayia tu, ah. Anak galak dak, mah. Lamak saraso, dah bungkuih lamak lo. Lah, mah buang weh. Oh, ni girang buang tu. Tak suko lu. Eh, banyak kanai den. Nomor HP, nomor WA nak per. Ah, kanai 300. Aneh. Dek, penyamen galadak. Tong dia. Banyak duit lah. Alhamdulillah. Rasaki anak indak pamaleh. 300. 300 ribu, apo ya? 306 ribu. Oh, duit ketek buah tu, ah. Iyolah, lah 306 ribu je ketek buah. Ah, itu doh. Dan 6 ribu tu awak bagi naik puluah. Dah tiup jua, dah tiup jua lah. Sasuai tu nah. Tapi dia manyanyi tadi. Semua ini lah. Dah nak duit yang tadi. Dah, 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 dah. Yalah. Nah, sampai akan malam tu. Bukan lama lah tu. Sampai akan malam. Kita dulu, kita dah nak. Dek, dek, dek. Ada. Eh, aduh, lu. Lelok aja, ya. Kamu di oblong, ya. Dah, dah, dah. Indak tu paja pengamen tadi tu. Ayo nyo duo tu, ah. Oh. Duo kacik. Ah, ko paja. Ko kalian ya, ambiak den sial tu ya. Makasih, saking pulo surang awak lai. Ah. Tunggu dulu. Ah. Halo. Pak Royal. Pak Royal, eh. Yo. Alah. Ko yang di Saraso ni kan? Yo, Pak. Ado, Pak. Aduh. Bara kalian Pak RT ni? 90 surang, Pak. 15 orang, Pak. 15 surang. Caliak. Oh, iyo mah. 300 ya? Iyo, Pak. Ado, Pak. Oh, sasek ambo. Sorry yo. Tadi dek makai kacamato itam ko, ah. Tak tahu yo. Pak, di, Pak. Ado buta warna. Sorry, salah agiah den ka kalian. Eh, deh. Ah, kos nah dapek kalian 2.000 sorang gitu. Ah. Ah. Lah iyo tu. Deh. 6.000 untuak kalian ya. Nah, makasih deh. Ah, situ ko, ah. Malu ko, Pak. Ndak, yo, buta warna, sorry yo. Salah agiah. Dah, ko, ko. Ko ubek ya. Agiah kalian apo? Ayam. Pak. Ya, ayam. Nah, makan ya. Nah, makasih deh. Yo, Pak. Pi caliak yo. Panjang lidah aja mah. Sudah, agiah den ni, mintak baliak itu kan ketek. Ayam barana dah, ya. Ah, batambah lah bini Pak, cek lai, Pak. Teh 6.000. Tadi 6.000 dah agian ka urang. Pek lah 6.000 liak. Teh. Balah cito lai ko. Ah, ya, tarimo lah, Yang. Eh, ya. Ko rezeki awak mah, Yang. Ah, pulang lai. Baduo kan ko. Tak lah. Eh, tu gitar dah tinggal, ya. Tapi den bagandang, Yang. Wah, makan ko lu dah. Dek, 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 lah, lah, lah. Ori lah litak mah, Dang. Ah. 300.000 barubah jadi 6.000, alhamdulillah. Saraso merek dah. Weh, itu lamak nah tanamo, ah, ayam chicken ni tu nah di Kota Solok nah. Lamak dah. Lamak nah, Dang. Makan lah. Buka, buka, buka lah, agiah sakarek, ah, sakarek. Sakarek sorang lah. Ya. Eh, pantang galadak. Tulang yo dah. Ayolah, kapuyuak Apak tadi, baragiah Apak. Galadak.